Sahan ni kuwai ni class 8:30. Abo khe hugrani kok khna khe se nang pho saothai lekha pore khe khnango doctor engineer je nang chumo wng mai nai do. Hinkhe lekha pore nang, lekha pore ni hinkhe kma nang phi? Lekha bai kolom nango ne? Ei, khe lekha kolom tini nano je ang yak chukmo ding rinai. Tini o khe nang chini raja no nuk nuk ha? Nuk ha ne? Tini khe bini mchuni achaimo sal. Ro o naising para phai phuo nang nai nuk pai ha ne ada le? Mobile o pho nuk khna le koi? Bini mchu khe chini Maharaja Bir Bikram do. Abo ye bini achaimo sal. 150 birth anniversary bini achaimo sal, abono, aboni wngye chwng ro o nangno khata kolom rinai. Khe buding kheno nang pho taha bwskango kahama khe lekha pore khe nang result pho kaham khe khe nangno budingma manwi taha rinai, nani school o pho budingma manwi taha achuk thai khe ma tei manwi bangma rinai. Abo ye nang budima mai chukhe kma khe nangnai? Lekha pore ye result kaham khe nangnai ne? Abo ye nang lekha kahama khe pore mai khe se jati no pho nangkhuk mai nai, mma mpha no pho nangkhuk mai nai. Are ya de koi? Khe lekha pore mo kwrwi khe nung be khe nangkhuk nai. Are de? Abo ye nang bwskango pho kahama khe pore khe nani master ano phone khe sao, aini chwraha rok le betha kha sinai ma se kau pho lao, result pho kaham kheo, jepho nung berai nai phai gadi hiye sabo ye se ang nang bai berai ro nai phai mi. Abo ye nang bwskango te sa master ni kau lai ye result kaham khe khe taha chwng budima manwi nangno thongnai ma rok pho ma pho ri phai nai. Abo khe chwng kaham khe pore nai ne? Cha, khe nung no swkang ri ya ne? Bo khata o do. Kahama khe bo ma da khe de. Ari habi jabi ta soi di do. Takhuk mukhuk phainai rokno khapang khakchangma yaphaio. Tini chini Maharaja Bir Bikram achaimo sal 115 toma. Aboni wngye chwng chini Kanchanpur ni wngye chini warriors rok bai khe chwng ro Asapara o phaiye ro Yaprikta school o chwraha rokno je yak chukmo ding khata kolom riphaiha. Khe abo dino chwng ang school pho berai naiha, school ni condition betha khe no hamya. Boro o se tini watwi chomye se chini brumsa rok lekha pore tongo. Ang puila no khakchangma yaphaio ro je chini aini ang phaio tini bung bra khe sauthaimo bai tini je kho khongnwi tongmo bai pho tini bra bo school khe tongo. Chwng ro no budima chini bajama rok no chwng khaka rinai, phaing rinai. Mami sing khe chwng somaj o sio lekha pora kwrwi, je society o lekha pora kwrwi mo khe abo somaj, abo jati suo klaio. Abo ye chwng bo brang je samung tango na ang bari khe salute khe o khapang khakchangma yaphaio. Khe abo din ang pho brang no saha, ang je MLA wngye aini je phaing kamo ang je chukmo abo nangkhuknai wngkha ta bai di. Mami sing khe chwng saha bai le moha khemaiya, kluk kluk khe de chwng bono taha toriye, wariye. Akhe roni chwraha rok bangma tini chwraha rok bai kok salaimo, ada khe doctor wngchu, ada khe engineer wngchu, ada khe teacher wngchu, khe budima chwraiha rokno se chwng kaham khe twi the hinkhe brani chini somaj automatically se hamnai. Amboi ang tei waiha ro je warriors phainai ma no khakchangma yaphaio, akhe chini je bo school no nai tongnai ma teacher rok, principal rok no brano pho khapang khakchangma yaphaio. State no wngkhna tor akhe bengdi khe school tok tok wngwi ang pho, arpho wngkha bung keha chungmo tongo, bung pho somaj no nangkhuknai, budi kheno bung pho somaj no nangkhukma bari khe khakchangma yapho, akhe budi kheno chini juai rok no pho jati ni bagwi samung tangnai hinkhe sudu nwng NGO tang tongmo bai pho wngya. Nwng master khe pho nwng jati no nangkhuk maio, akhe nwng student wngya pho khe maio, nwng doctor wngya pho khe maio, nwng je kunu nwng life pho nwng as a politician pho nwng jati no nangkhuk maio, NGO wngya pho nwng nangkhuk maio. Aboni khe jan jani capacity o chwng jati ni bagwi, somaj ni bagwi nangkhuk hai khe automatically somaj le naithokma se wngo. Ambo ye phaidi chwng education no twiye taha buding khe je youth rok tongnai pho nang pho buding khe haba ladi. Ang nangkhuk ya pho keha ya keha nang samung kaham tangmo no naiye keha ya keha le nangkhuk phainai. Abodi no chini Maharaj pho abodi no sa tongo, sang bai le wngya chwng thangha nango, thanghama mario se chini phai tongo, tini o thangha no swpaini he beng haba bangma lanai tongo. Kau maha chuk se sao, bo se jati bo e tangnai ma le kroi. Kau maha chuk se sao, abo bason maha chuk se rio. Bui buiso khe jati ni bo e somaj ni bo e tangni hinkhe abo rok le kroi thango. Ambo ye chwng Tipra Motha ni warriors rok chwng chio, chwng kau bang saya mani samung bai se chwng phunukni hiye haba la tong. Bo phano budi kheno chini bubagra pho, abodi kheno haba la tong. Ambo ye joto no tei waiha tini Maharaja Bir Bikram achaimo salo joto aini side no bo Kanchanpur ni warriors ni wngye joto no tei waiha khakchangma yaphaio, hambai.